مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وأوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وتصوم رمضان. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. ارفع دانهٔ سبل ختم الرسل، مولای کل جسن غبار ره کو بخشا، فرود وادی سینا. نگاهش کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn finn donn nou lokazion pou reyni dan bargah Ilahi dan masjid pou akonplir Salatul Jum'a avek jamaat. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou namaz Jum'a avek jamaat dan so bargah. E par sadqa Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte tou nou bann dwa. Amin, amin, summa amin, ya Rabbal alamin. Kouma tou mousalman, tou ahle iman, nou okouran ki nou dan le 12e mwa, dernie mwa dan kalandriye islamik, ki nou apel Zilhijj oubien Zilhajj. Alor, dan sa mwa moubarak la, kouma nou okouran, ki bann personn, ki bann misie oubien ki bann madam finn sakrifie pou fi sabilillah, zot al akonplir Hajjul Bayt, e li osi koni kom enn ibadat farz, enn ibadat obligatwar pou bann selwi ki ena kapasite, ena istitaat, li farz lor bannla. E pran depi premie Zilhijj pou vinn depi 10e Zilhijj oubien Zilhajj, ki mousalman nou fer bann aktivite dapre lansegnman Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, bann haji, ki li madam oubien ki li bann tifi, bann hajjain, ki nou fer enn ibadat, ki nou akonplir hajj, kouma Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Alor, mousalman, li sakrifie so letan, mousalman, li sakrifie so larzan, mousalman, li sakrifie so fami, li sakrifie boukou kiksoz, li sorti depi so lakaz, li vinn akonplir Hajjul Bayt pou plezir Allah subhanahu wa ta'ala, pou fi sabilillah. An retour, letan nou akonplir sa ibadat la, an retour ki nou gagne, biensir nou gagn hasana, e Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadis moubarak, selwi ki'nn akonplir hajj parey kouma mo'nn finn ansegne, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir ki sa personn la, li retourn so lakaz koumsi enn ti bebe ki'nn fek pran nesans, li pena okenn gouna. Kan, letan sa personn la inn akonplir sa hajj la, parey kouma Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Alor, pandan sa 10 zour de Zilhajj, nou akonplir bann ibadat, e ena enn ibadat sirplis ankor, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki selwi ki finn akonplir sa ibadat la, parey kouma mo'nn finn ansegne, sa si Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ena boukou bann bienfe a gagne ki nou apel qurbani, nou sakrifie enn zanimo, nou fer, nou akonplir sunnat de Ibrahim alayhi salam. Alor, pou fer sa ibadat la, parey kouma enn mousalman pran ziska so nesans pou vinn depi so dernie lesouf, ninport ki kestion ena so repons dan Lislam, ninport ki problem ena so solision dan Lislam, e ninport ki ibadat ena enn metod pou akonplir sa ibadat la. Ena enn prinsip pou akonplir sa ibadat la. Par exanp, nou dir Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadis mubaraka, bann personn ki ena istitaat, ena kapasite, ena lemwayin, li bizin sakrifie enn zanimo ki nou apel qurbani, li bizin sakrifie sa zanimo la, li akonplir sunnat de Ibrahim alayhis salam, me an retour, ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn sa personn la? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, dan enn rivayat li dir, ki sak pwal ki ena dan sa zanimo la, sak seve ki ena dan sa zanimo la, sa personn la, li gagn otan mem sawab, e otan mem gouna efase, otan mem gouna, bann gouna, bann pese ki li'nn fer, Allah subhanahu wa ta'ala eskiz li. Dan enn lot rivayat, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki dan meydan Hashar, pou ena enn pon ki nou apel li pon Pul Sirat, li pli mins ki enn brin seve, sa zanimo la, li pou ed ou pou travers sa pon la, me a kondision ki ou'nn akonplir sa ibadat la, parey kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kouma li finn ansegne pou fer sa ibadat la? Premie kiksoz, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir ki enn personn ena lemwayin, li obligatwar akonplir sa ibadat la. Deziem, letan sa personn la ena lemwayin pou akonplir sa ibadat la, deziem kiksoz, li bizin ena respe pou sa zanimo la, li bizin ena respe pou sa laviann la, pou sa laser la, li bizin ena respe pou sak enn parti sa zanimo la. Pa ve dir ki nou finn fer qurbani, nou finn gagn laviann, e nou finn kwi li, e apre nou finn pran li, li'nn reste, nou manze, nou kit li, nou pran li, nou zet li dan lari, oubien nou met li dan enn plas kot pa bizin. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, mem sa bann lezo ki ena dan sa laviann la, nou bizin ramas li avek respe, pa zet li adrwat, agos, parski enn laviann, enn lezo ki'nn akonplir enn ibadat avek sa. Alor Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir sa pon Pul Sirat la ki li pli mins ki enn brin seve, ki sa zanimo la, li pou ed sa personn la pou travers sa pon la, a kondision si sa personn la inn akonplir sa ibadat la, parey kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Trwaziem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir meyer qurbani si ou'nn finn fer li devan ou lizie. Katriem, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir sa laviann ki nou pe fer qurbani la, nou pa koup enn mouton, apre nou gard tou laviann dan nou frigo pou nou. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, nou bizin pran sa laviann la e diviz li an trwa parti. Premie parti pou ou, deziem parti pou ou lafami pros, e trwaziem parti pou bann miskin oubien pou bann masakin, pou bann pov. Mem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ti ena enn lepok kot pa sak enn mousalman pa ti ena sa mwayin pou kapav aste laviann pou manze. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn met enn plan ki koumsa bann personn ki ena lemwayin li kapav manze, e bann personn ki pena lemwayin, atraver sa bann personn ki ena lemwayin la, sa bann personn pov la si gagn sa laser la, gagn enn ti nouritir pou manze. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, bizin nou diviz sa laviann la an trwa parti. Sinkiem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, dimoman ki ou pe akonplir sa ibadat la, pa met, pa fer niyat ou pou demande komie laviann mo pou gagne, oubien komie kilo laviann mo pou gagne, me ou pe akonplir enn ibadat pou fi sabilillah. Par exanp, si enn mouton, nou pou pran enn par. Si li enn bouk oubien enn kabri, nou pou pran enn par. Me si li bann gro zanimo, par exanp, enn bef, nou pou pran set par. Me dimoman ki enn set personn finn reyni pou fer enn kourbani, li fodre pa ariv dan sa sitiasion la ki nou dir ki konbien kilo laviann nou pou gagne, sa la finn gagn plis ki mwa, lot la finn gagn pli tigit. Me dimoman ki nou pe fer enn kourbani dan fi sabilillah, nou bizin akonplir li parey kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. E dimoman ki sa personn ki pe koup sa zanimo la, li osi li bizin fer servi so lozik, ki ena set personn, sa set personn la li bizin gagn egal. Pa enn personn pou gagn plis, enn personn pou gagn mwins, enn personn pa pou gagn sa, enn personn pou gagn sa, non. Sa personn ki pe koup sa zanimo la, sa zanimo la, tou sa set personn la, li bizin gagn ekivalan parey. Setiem, Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir sa zanimo ki ou pe fer kourbani la, sa zanimo la, li pa bizin ena enn defo. Par exanp, si pa enn lapat kase, oubien sa zanimo la pena enn korn, oubien sa zanimo la li meg. Bizin enn zanimo ki portan, li bizin enn zanimo ki enn gran zanimo, par exanp enn bef, li bizin ena lao 2 zan. Sa zanimo la, li bizin ena enn zanimo ki pena okenn defo, vedir ni enn korn kase, ni enn lapat kase, oubien pena lake, sa kalite zanimo la, non. Li bizin enn zanimo ki parfe, vedir li portan, tou so kat lapat li bien, so korn li bien, e sa kalite zanimo la, Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir swazir sa kalite zanimo la ki pena okenn defo. Setiem, Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir dimoman ki ou finn fer sa kourbani la, par exanp, enn personn inn pran par pou kourbani, koumans depi 1 Zilhaj pou vinn apre ki linn fini fer kourbani, vedir 10em Zilhaj, sa personn la li pa tay seve, sa personn la li pa tay so zong. Parey mem bann kondision ki kouma nou al akonplir Haj, parey koumsa mem pou sa personn ki inn fer pran par pou fer sa ibadat ki nou apel kourbani. Aster Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir enn personn si inn akonplir sa ibadat la parey kouma mo finn dir, mo finn ansegne, li dir sa personn la, sak enn seve ki ena dan so lekor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou otan mem hasanat, e li donn plis, san dout, e Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki sa zanimo la, nou koup li, nou diviz so laviann an trwa parti, nou ed bann pov osi. Aster pandan sa 12em mwa ki nou apel Zilhaj, nou akonplir Hajjul Bayt, nou akonplir plizier bann ibadat, espesialman nou akonplir Eid al-Adha, nou fer kourbani. Kifer nou fer kourbani? Pou ki rezon, pou ki bi nou fer sa ibadat ki nou apel kourbani? Se sunnat de Ibrahim alayhis salam. Ibrahim alayhis salam ki ti arive, kot Allah subhanahu wa ta'ala ti fer enn tes avek li. Inn fer enn tes avek Sayyidina Ibrahim alayhis salam pou fer zaba, pou fer koup likou so garson. Alor, Sayyidina Jibrail alayhis salam, dan so moman, ena de trwa plas kot li finn servi so lafors siperyer. Enn parmi ladan, se kan Sayyidina Ibrahim alayhis salam ti pe fer zaba so garson, li ti servi so lafors siperyer pou ranplas enn mouton dan plas so garson. Alor Sayyidina Ibrahim alayhis salam ti pe sakrifie so garson pou ki? Pou fi sabilillah, pou akoz Allah subhanahu wa ta'ala. Me Allah subhanahu wa ta'ala dir, "O Sayyidina Ibrahim alayhis salam, mo finn fer enn tes avek twa. E dan sa tes la, to'nn finn pase, to'nn finn kamiab dan sa tes la, e inn finn ordonn ummat de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Ummat de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, me sa din la osi koni par din Ibrahim. Nou apel li din Ibrahim. Ummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e din, se din Ibrahim. Alor, Ibrahim alayhi salam finn sakrifie sa, so garson pou fi sabilillah pou Allah subhanahu wa ta'ala. E nou, nou akonplir sa ibadat ki nou apel qurbani la, nou pa sakrifie nou garson, me nou sakrifie enn zanimo. Me pa zis dan mwa de Zilhijj oubien de Zilhajj, nou dir ki nou sakrifie zanimo, mintnan apre se fini. Ena ankor bann ibadat ki farz, ki obligatwar, ena ankor bann ibadat ki pli inportan. Par exanp, salat, par exanp, ki pou aprann din al-Islam, par exanp, pou fer tilawatul Quran, par exanp, pou fer bann ibadat, pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir. Par exanp, nou pa dir ki zis nou fer sa ibadat ki nou apel qurbani, e nou finn fer qurbani, nou sakrifie enn zanimo, vedir jannat inn rezerve pou mwa, oubien jannat inn rezerve pou nou. Non. Pou gagn jannat, li pa osi fasil. Letan nou pou gagn jannat, ena bann responsabilite ki nou bizin asime. Par exanp, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa aqimus salat", akonplir namaz. Namaz, li enn ibadat, seki farz, seki obligatwar, e ansam avek sa, namaz, li enn ibadat koumsa, namaz, li enn ibadat koumsa, ki sap ou kont boukou behayai, li sap ou avek koufr. Namaz, li enn ibadat, salat, li enn ibadat koumsa, ki bann douler ki ou ena dan ou lekor, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ki atraver namaz, ki sa maladi la geri dan ou lekor. Ena plizier bann fason oubien plizier bann kiksoz ki dimoman ki enn personn akonplir salat, ki li elwagne avek sa bann difikilte la. Pa zis qurbani ki inportan, me ansam avek sa, ena ankor bann ibadat, seki farz ki inportan. Parey kouma salat, mo'nn finn dir. Parey kouma aprann ledikasion din al-Islam. Li inportan pou ou dan dounia, e sa pou rann ou servis dan kabar, rann ou servis dan ou toum, e li pou rann ou servis zour de Yawmul Qiyama. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, dimoman ki mwa Zilhijja inn vini, pran depi premie Zilhajj pou vinn depi 10em Zilhajj, bann la akonplir bann ibadat. An grosso modo, letan nou etidie, nou pou trouv enn kiksoz ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn fer resortir boukou, se enn kiksoz ki nou apel adab, enn kiksoz ki nou apel respe. Ki li pou respe pou sa zanimo la, ki li respe pou bann gran, ki li respe pou bann peti, ki li respe pou enn personn non-mizilman, ki li enn respe pou masjid, ki li respe pou enn mandir, oubien ki li respe pou enn legliz, pe inport ki li ete, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam touzour finn montre mousalman respe. Par exanp, dan lepok Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, zour de Yawmul Jum'a, oubien Eidul Fitr, oubien Eidul Adha, oubien nika, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti ena enn labitid ki li ti pe fer bann khoutba. Par exanp, zour vandredi, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer de khoutba lor minbar. Alor, nou osi nou swiv sa sunnat de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou akonplir sa de khoutba la, me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe koz an arab, e bann sahaba ti konpran arab, zot ti pe konpran ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe dir zot, ti pe explik zot. Alor nou, ena boukou bann personn ki pa konn arab, alor pou fasilit lesoz ki nou fer, nou detay li dan nou prop langaz, oubien nou detay li dan enn lezot langaz, mem khoutba ki nou pou fer lor mimbar, samem kiksoz nou detay li, nou koz li dan nou langaz, oubien nou koz li an franse, oubien nou koz li an angle, oubien nou koz li an ourdou, oubien nou koz li an kreol. Alor, mousalman, ki li fer, li gagn enn lide ki ena dan Koran koumsa, ki ena dan parol Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Aster di moman ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe fer khoutba, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki di moman ki imam lor mimbar, li pe fer khoutba, enn personn dan masjid finn asize e li pe koz avek so frer oubien enn personn ki finn asiz akote li. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan enn rivayat, li dir ki Jibrail alayhi salam vini. Li dir, "O ami d'Allah, res trankil." Premie kout, get ki ustaz li dir li, "O ami d'Allah, res trankil, reste trankil." Deziem kout li vini, si kontigne koze, deziem kout li vini, li redir li ki, "O imin, o personn, res trankil, ou dan masjid." Si li kontigne koze, trwaziem li dir, "O kalamite d'Allah lor twa, res trankil." Kan enn personn, li dan masjid, o moman de khoutba, li koze. Dan enn lot rivayat, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki enn personn, li pe koze ki o moman ki imam pe fer khoutba, apart aksion, li pa gagn okenn hasana. Apart aksion, li fer aksion, li pa gagn okenn sawab, li pa gagn okenn bienfe. Dan enn lot rivayat, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, e inn servi mem term dan hadis mubaraka, li dir, di moman ki imam pe fer khoutba e enn personn pe koze, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li absoliman parey kouma enn bourik, enn ann, ki finn atas so lizie e pe fer li kraz kann oubien pe kraz dible, e sa bourik la, sa ann la pe panse li finn ariv extra lwin. Me letan tir sa riban la dan so lizie, inn fer li fer travay, zis li pe tourn ron, li pe fer travay. E dir sa personn la absoliman parey. Li pe panse li finn gagn boukou hasana, li finn gagn boukou sawab. Me zour de Yawmul Qiyama, letan li pou get so liv Nama-e Amal, ki li pou dir, ki sa personn la, li dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, mo ti akonplir namaz Jumaa. O Allah subhanahu wa ta'ala, mo ti akonplir tel ibadat." Me Allah subhanahu wa ta'ala pou dir li ki o moman ki imam ti pe fer khoutba, to ti pe koze. O moman ki imam ti pe fer khoutba, to ti pe koz avek to kamarad. Mem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, si o moman de khoutba, enn personn pe koz avek ou, pa reponn li mem, pa get li mem, pa reponn li. Si ou reponn li, ou osi, apart aksion, ou pa pou gagn okenn hasana. Alor, mem khoutba ki nou ti pou fer, nou pou fer an arab, nou fer li dan nou langaz. Alor, dan nou langaz, letan nou pe koze, sa osi, li koni, li osi koni par khoutba. Nou koze dan nou langaz, me an arab, nou pou apel li khoutba. Me di moman ki nou pe explik enn masail, oubien nou pe explik enn ayat mubaraka, oubien nou pe explik enn hadis mubaraka, aster ou pou trouv enn personn sot laba, li pou vinn devan. Lot la la pou koz avek so frer mousalman. Lot la la aster la mem pou dir enn frer, vinn la, ena plas isi. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir letan ou lir Koran, ou pa lir soura Jumaa, soura Jumaa ki dir, di moman ki azan finn done, pa aster ki ou pou al pran ou dous. Pa aster ki ou pou al fer ou bann travay. Li dir di moman ki azan finn done, presipite vinn ver masjid. Kifer? Parski enn khoutba ki inportan ki mousalman gagn ledikasion din alislam. Sa fonksion enn masjid. Me dimoman ki masjid fer sa fonksion la, nou mousalman, nou pa bizin vinn pares, oubien nou pa bizin vinn sa kalite personn ki pa pe gagn rehmat Allah subhanahu wa ta'ala, pa pe gagn faver de Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, dimoman ki azan finn done, zour de Yawmul Jum'a pou Jum'a, presipite vinn dan masjid, vinn ekout sa dars, vinn ekout sa ayat mubaraka, vinn ekout sa explikasion la pou ogmant ou konesans, e dimoman ki ou pe fer ou ibadat, ou pe fer ou ibadat korekteman. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li dir ki enn ibadat ki nou apel qurbani, akonplir sa ibadat la parey kouma mo'nn finn ansegne, an retour, tou seki mo'nn finn dir, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki Allah subhanahu wa ta'ala pou donn ou sa bann niamat la, sa bann jaza la. Me si enn personn, li'nn akonplir sa ibadat la kouma li, li anvi. Par exanp, li'nn koup enn zanimo pena enn kote korn. Li dir Allah pou aksepte. Parey kouma bann personn vinn dan masjid, inn vinn dan moske, zot fer enn kiksoz ki pa bizin oubien pa gagn drwa, kouma nou dir li, pa bon fer sa, lamezon d'Allah. Lakaz Allah. Wi, lakaz Allah, lamezon d'Allah, me ena enn reg a swiv. Dimoman, par exanp, ou pe al dan enn lakour, ou pe rant dan enn tribinal, ou pa pou kapav met ou kas motosiklet, apre rant dan tribinal. Kifer, ou ena bann infraksion, si ou fer sa, ou ena bann infraksion a peye. Kifer, pa gagn drwa, ena enn reg a swiv. Me dimoman ou vinn dan lakaz Allah subhanahu wa ta'ala, dan masjid, dan moske, ena enn reg ki pli sever ki dan sa lakour intermedier oubien dan sa tribinal la. Kifer, parski la, ou pa pe gagn enn kiksoz avek kikenn oubien avek enn personn, ou pe gagn koneksion avek ou Rab, avek Allah subhanahu wa ta'ala. Mem ou pe akonplir ibadat, Allah subhanahu wa ta'ala pe get ou. Mem dan hadis Jibril, li dir ki, "Akhbirni anil ihsan." Li dir, "An ta'budallaha ka'annaka tara, fa in lam yakun tara, fa innahu yarak." Li dir, dimoman ki to pe fer namaz, fer koumadir to pe trouv Allah subhanahu wa ta'ala. E si to pena sa kapasite pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala, be panse ki Allah subhanahu wa ta'ala pe get twa o moman ki to pe fer swalat. Be dimoman nou dan masjid, dimoman nou dan moske, nou bizin ena enn reg a swiv. E pli kiksoz, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "La imana liman la haya'a lahu." Li dir sa personn la, li pena iman, si li pena adab, li pena respe, li pena iman. Be dimoman nou vinn dan masjid, ena bann reg a swiv, alor tou mousalman, li bizin swiv sa reg la, koumsi enn personn ki edike, enn ummat ki meyer ummat ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Non pli nou vini, seki nou anvi nou fer dan masjid, dan moske, oubien seki kiksoz pa bon fer, oubien pa bizin fer, samem nou fer, pou fer sie bann personn, pou fer bann personn kriye, oubien letan nou pe sorti dan masjid, nou pe sorti koumsi bann zanimo, pa an lord, ena pe kriye, pe sante, pa ki zot pe fer, ena pe bwar touzour, pe sorti touzour, pe manz touzour, pe sorti touzour, pe met soulie. Nou sorti mousalman, li enn pep ki edike, mousalman, li enn pep ki li osi kone kom meyer ummat, mousalman, li enn pep ki ena ledikasion, e sak metod Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li enn model. Vedir sa model Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou osi nou bizin swiv sa model la. Nou pa viv nou lavi kouma nou anvi. Nou viv nou lavi dapre prinsip Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, parski enn zour ou ena pou rann kont sa lavi ki ou pe viv la. Sa kiksoz ki ou pe fer la, enn zour pa enn zour, ou ena pou rann kont. Ou'nn finn koz manti akoz kikenn, alor ou ena enn kont a rande. Ou'nn finn kokin kiksoz, ou ena enn kont a rande. Ou pa'nn finn akonplir swalat, ou ena enn kont a rande. Vedir sak moman, sak laspe dan nou lavi, nou ena pou rann kont, ena enn zour ki nou apel zour de zizman. Alor, mousalman, pa atann dernie ler apre ki nou pou koumans prepare pou sa zour la. Pa atann dan dernie minit, aster nou pou prepare pou nou kabar, pou nou tom oubien pou nou zour de Yawm al-Qiyama. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, o koumansman mem, kan ou zenn mem fini abitie ou dan din al-Islam, koumsa letan ou vinn zenn, letan ou pou akonplir ibadat, sa pa pou deranz ou, mem bann personn pa pe fer, ou pou fer ibadat parey kouma bann finn ansegne. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik e amal. Mo demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li donn nou tawfik e ibadat, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik pou met sa an pratik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.